Ani, masakay kita. Ani. Pum pum pum. Ay, dahil maya. Masakay kami. Okay, okay. Sigari kita palo cementerio. Oh, ah. Oh, ayos. Oh, sinado. Berapa sayang tadi? 20 pesos. Oh. Ay, nakahawas na kita. So, lapasan at nasakyan. Madalapog liwat. May na yan kanan palo public cemetery. Rason nga ito na inigin na kanhe para gihapon nato na makita ano ano ba an karuyag signgon didahatan awan liwat nga kay pinanrorong kab para gihapon ihang kasayuran nga tanan. Usa ito nga pag hatag hina development kundi aton pagtatandingon yan na pagkaya na kasi tanawan diri pa naton ma-appreciate tungod kay diri pa good klaro o war pa klaro di pinanrong kabong pala. Okay, amula yan liwat dito liwat. So makita mo niyo amo na din itong entrada. Kano din ni padi ada. Oh, entrada na din itong kanana. Oh, dito kanan Rico din ni Piñero and Chiquelio. So amo na ini makita mo niyo baga ginsugad ni rin din ni. So unta makagpalupad kita yung drone para naton makita Apay, eternal to the Lord, and let perpetualization upon them. May there is in peace. Amen. So amo ininit gagawsan dito tanawan. Makita mong kamoy yung bagang lidong-lidong oh. Amo ini karuyag signon. Para itong diri pa nagpapakaintindi, hindi pa nakakakuan. Kay didahatan awang pinanrurungkab. So baka very organized na sharing pa. Biya po bisa ka magtarap-tarap, baga diri ka na magkukuang-kuhan Oh, di ba? So gadlainin natin naton baga panuyan para naton baga hikitan. Oo. Amula natin ko kay kanina nagaon ta nagbabike kita baga there's exercise. Waray kita makong kay baga nagginuran-uran nakita magkamadong dampog. Anaton hadto nga baga masayuran gud hindi hiliwat baga hirlaba. Oh, kita ka. Moped ka o mga unos-unos ani ba iton kasi pinanrong ka tas gingkad to na hakuan mamamakyan na kita kung tali baga kita yung nagpapakyan na kung taloy baga kita yung kung taloy baga napakatultul o sa tira din ni Chapel bisan lang caretaker kung taloy diba? Pakaian naman, guti lang ang mga pakaian kung taloy. Apay nga, udto, kulop, awagan na. Ginano ka? Magsangkay kita ha. Pati ngaran? Junior. Inin. Hinot, ahay mo na lang mapakaian na. Gutay man lang, may hinan nga to, pero nagkatuig nga ginsugad Bagal pala din mawalo plak din ka. Bulan. Pero may yan nangiging sugad Okay din dahil baga sa lakatuig baga makukuha baga may yan katuig nga iragin sugad nga proyekto baga maupay na pag ginanoon
Lopay na pagkiton. Baga diri na siring pa diri o pati nga ni gyap didi o. An baga nahimuan ni ra gyap yung paagi. Ada na didaan mga bukog na ini. Ano? Hinataw didi pwede sumaka. Adin Fiat ah. Ah? Adi gyap brown ni. Ano ka matukob ka? Oh, kita ka oh. May ini. Amoy niton kuan iton palo cemetery so gadini karuyag signon ha amoy niton karuyag signon hatan-awan nga talon diri na baga magsisinakasaka iton mga puro pansyon labi na kung mga bago mga pinintaran ha o baga naton lahat to baga paghatag lahin kasayuran gihapon kung ano kay ano pinanrurungkab kay ano pinanrurungkab na kuan para sugaron hinin para orasin mga uyab-uyab itgabi di ka magkakaburubulos baga pwede magdurdit-dit oo kaya der sa itong hala din bukad pakahala ditong bukad itong bukad-bukad lot itong bubukaron tuyaw ati kuyara kaguda daton niya no akad to mga simenteryo na kikdor dit ang tubig mulay nin so di na kita makagpalupad kaya baga nasayod naman kita ha may datagad lang to baga himang rawon bahala turun talanay ha may datalo storyahan mga short reel sana kita katikan kita dito masingya didi oo hindi nga ni Patsiko mga ano ni Konsihal Randy Patsiko eternal rest unto them O Lord and let perpetual light shine upon them. May the rest in peace. Amen, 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 amen. Oo. Alabot lamay da pagyap mga suga din eh. Oo. Pero mo yung magagawasan. Hindi din mga private na, diba? Ito ba yun yung mga private na? For pares, may nagyap na tanaw ba? Diba? Mausay pagkiton. Oo. Sigit kikilat, sigit dalugdog. Pagkadelikado magpalupad. Kami din private lot hindi da. So nasayod na kita. Ito na ikakaupay itong sementeryo di dahat tanawan. Magiging oro alagi din didiha palo. Oo. Pero mo pwede pagpalupad kita pada, mapalupad kita. Palupadan kita kadali.
Jar, ha? Tagi kim bukog. Oh, bukog. Tuway-tuway. Mapay nga gamana. Pwede ak magpakya na lang. Are you single? Ha? Charot. May doon naman din hayo nagpaabat. Pare pa. Yan nga ron. Edna po. Okay lang video ko. Ako yan ton. Mapakya na labay ako. Inin may hanin nga tuig ano para sinitan awan ano. Kanawan. Oo. Kapag ko dito tanawan. Pero para kan mag-usalay nito opisina. Mag-iba opisina. Oh, may opisina. Oo, natural. Pero parehas lahat panuyo ang development gap. May pera nang kakanunin nag-start ka mo. Tiningan niya gini. Oo. Pero akong sure kaya yan na ako nag-start nga June. Aw. So, may ton. Amo lang pakian. Ano yung ngaran ni mo to? Edna po. Idna. Edna Cruz. Anong ngaran hatong opisina kanon ano? Ay. Ini. Anong nga opisina ngaran? Anong palo? Aw kanang Cemetery. Palo Catholic Cemetery. Tapos may danay niyo di CR. Mamay kala hiton. Thank you man Idna. Mamay kala to may da CR pa ha. So may da ka ng lalaki. Da ka ng babae, ha? So anaton lahat to ano magmaupay gihapon itong mga kinahimtangan ito na aton mga minahal kinabuhi. Nga diri pag tatamak-tamakan na. No? Palita man Edna, thank you. Oo. May dangan di may presyo. Oo. 1 unit of bone chamber is 20,000. 1 unit of can accommodated is usa ka ngadto halima nga remains ngan may adaliwat 10 years and renewable. Oh, mamay kala. Oh, ha? Hindi mo kita gid may tumbaga kuan pa adton maroyagon nala pagka kuan nala kamo pag Palo Catholic Cemetery pag inquire okay di na kita ton baga magtatako la naton ladtuan an development and views. So when it comes to kasi mga bareda no ano nga mga terms or ano diri kita tong pwede manginlabot ha. Oh naton la and is more on development, okay? Naton la makita, okay? Tala so karon talanay. This has been your friend from another stars. Sakiton nyo. Ano ka? Ilin. Bye. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup.